teman-teman, nama aku Zea. Nama aku Shalu. Sekarang Nggak ini. balik. Sekarang aku punya slime namanya Holy Slime. Aku buka ya. Coba ya. Aku aja keluarin. Aku aja. Bisa. Harus kena baju. Udah itu deh lah. Ya aku dikit banget. Dibagi dong. Aku ini. Udah ntar itu kena kaki tuh. Aku yang gede. Iya mama. Nih sayangnya nih. Kakak Jami tuh kena rambut. Aku nih. Dah, sekarang kita udah bagi dua. Ya, aku nih rambut kak. Ya, Ini bunyinya nyaring banget tahu. ya nih. Bersihin dulu nih. Ya. Tebal. Tebel. Ini dia stretchy banget. Ya, mantap enak. Tuh, ya kering. Kamu kena rambut. Rambut Salah. kakak. Ih. Ya kena. Ini slime-nya enak banget. Itu gimana, Cah? Slime-nya? Terkecil. Sama Abang. habis itu. Ini halo. Apa? Terkecil halo. Awas kena rambut. Dadah ya. Dadah. Besok lagi ya. Teman-teman. Bagus. Dadah teman-teman. Dadah.